Lungisa. Besilisi. Oh my God. Bawumathotsheni sininzi izinto ezigidyiweyo bawumatwana abashumayeli abangashikapheliyo phezu kolomqameza kodwa ikho le yodlula ezinye yayiphi bawusongona. Hey, answer my question. Uyasopha ugqiba ulamvila lukasathana mve ngesombululo kusathana esithi okokuba wena unguye unyana kathixo jika namatye abesizonke wangathi usathana ufune ngathi uyakuwina mogqibela ngoku esithi uyesu ugityiwe uyamoyisa usathana woyisa nolamvila lokufa ngoba kwabantu abakholwa kuyesu ngapha kokufa ikhona. Zininzi izinto ezigityiweyo Yesu yeyiphi yodlula ezinye egityiweyo. Abantu abamane ubudima ndiyaxoka ukhona ubomi esithi sakuthiliswa esisakhiwo ukhona umzi obanga ulamvela uyesu uloyisi Agathi bawusamela umphefumulo unento esiyibhijisayo. Yes, umoya nomphefumulo ayofanayo. Ayodivanayo. Mandingafundisa ngomfundisi. Umoya nomphefumulo konke. Uyesu Hayi Ben. ndiyamnikela ngokuba zonke izinto wakhangela first place yokuplesa umoya wakhe wathi awugqiba wakhangela yona ndawo ifanelekileyo ngokuba bawubhishophu okanye bawuwathi awubeke umoya wakhe ngoba umoya awubebona bakuphi uyasetshenzela umoya usaphila awumatwana awungengethi ngokuba uzitshintshatshintsha jasi namhlanje simane sincoma sithi ngomso elengebebhebhule ungathi nguyesu ekhutshwa ngupilato awungengethi umane utshintshatshintsha khona kanti umoya wakho awuyisona. Hey, khona. Isitsheli sinento yona isitsheli salibani safika ezulwini sathuthuka. Ngicela ukuyelela. Kodwa malikushiwo nombuzo othi sinozi bangapho abantu nentombi zabantu esibangcwaba mihla le ngenxa yokunikela umoya wabo uma boyfriends. Okay.